Hi friends, good morning and welcome back to my another vlogs. Okay, tini satung pali ya, yang go, ang kaisa jaga phaijak, kengrai gorogoi nanya hinai, nanya di busuk hapung kusuk kusuk kengrai, hingkei ko hapung kusuk kusuk kengrai yo, tini salbo paya phungni hoite na, hingke bayap sam norok sani manna chini tini tongthok tiring bisi ketal ni sal hingke abono tei jotono jaga blocks district tei state level o palaina nai tongo hingke norokbo thangui palai mano hingke ang hingke tini thangui deman saimanya office ni bo keha samung tangman bagai thangmaglak plus ang tini to emne suti najak no keha thangna hinai hingke bayap sam chini tini ni tongthok tring bisi ketal ni bagai jotono hamare yapharo tei hamjangma yapharo norok jotono thangui naibaidi celebrate khaidi thangui chati bajok baidi ambo soima haike thangano hingke tinto kuno blog khaijaknai topics kwrui ni bagai ani norok bai kisa kok sarang bagai phaimani hingke jotono kaham tongbai na hinui uansogo ani bayap songno ani pondok kesang lagi tongbai kha cute dong tongo ada turi Tentri agi jeng seraifro kasai jalai mani tabo hingke busak bo hiligui thangka kasai manliya seraifro khosai jalai mani agini bayap song jeng agi seraifro no kisa tongthok chathok khlailai mani tamoni hinba seraifro chini kuno responsibility himani kwrui chini ambabu ja charikha kharika aboni jeng chalaimani na rangni tension tongo na samungni tension tongo kuno kwrui tongmani hingke kuno walai suglai bo aswk kwrui tongmani buibai tamoni sanai tabuk jeng san thoka hingke jeng tabuk rang kamai khlai hinui jotono sartopor hai ongoi tongbai khata hingke tabuk hingke jeng chini je dol rok tongmani borok bai bo malai manliya janija family tei kwrui bwsano tei biji ongbaijak hingke angbo yango kaisa chakri jibi hinui baira tongo ani nokto sipaijala district o hingke ang tabuk west district o bormora o hingke maso waisa rok thangui mano ar kun somoi khe thangjagai ongoi tango songoi maya ongoi samungni biji ongoi hingke dolo bai malai bai manya hingke agi chini seraifro no kisa tongthok chathok tolo tongmani jeng tamoni hinba je jaga phano thangdi
মানে bokha kholokjak কোনো টেনশন করে tabo hingga ke jaja phan thangdi tension wngya khe rangni kisa tension wngnai wngya hingke sini samungni tension wngnai personal problems family problems kwbangma problems tongo hingke aboni bagui kisa video khaimani norok bai no kok thaija thani share khai nei ani je wansokmani saimani joton saimani o kok rokno to hingke video bo kisa khlaina nangba haini bagui no ani মানে personal opinion kisa sainai manta আর যদি norok ani video no naithok to hake chathai to hake like comment share khaidi tai je puila katal ani channel o phaitongnai borok subscribe khai ready support khaidi tamoni hinba office ni loge loge kisa YouTube khainai hini wansongmani ba chengmani ba kisa khaijao আর norokni hamjangma support ma hagla tang মানে YouTube no taisa grow khaitlang thangmano tei kaisa kok hingka hingke actually society o to samung khainani muchungo hingke emni bo chwng tabuk society o samung khai tongo chwng kaisa community o samung khai tongo community ni borok no ko tamhinai service rei tongo amoni loge loge bo social media tei kaisa support khainai ni muchungo emni bobishoto khainai hine wansoi tongo tai dolrok no bo sanai loge song masuk mankha hingke to chao ang loge ang sasung to support khaimaya tai help khaimaya chini community no hingke aswkno bayap song tini bagui kaham khai tongbaidi tini tring mela hingke norok tring mela o sini tring bisi katal tring palaimano thangai chati sogilaidi hingke aswkno hambai haini hai wish khaio sini tongthok tring bisi katal no rwgui 1434 hingke hambai bayap song tini bai aswkno bye bye kam khai tongbaidi jotono janja family bai love you all.